Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче пысӑк уяв. Ҫак кунсенче унта чӑваш музыкин фестивалӗ иртет. Шӑпах халӗ унта «Сарпике» балет пырать. Тепӗр кун «Нарспи» опера пулать. Нарӑс уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче гала-концерт. Шывармань опера пуҫланас умӗн шутлӑ минутсем. Василий Николаев артист экзамен умӗнхи пек куракан патне тухиччен питӗ хумханнине пытармасть. Сӑрланать, хитре тум тӑхӑнать, хальхинче вӑл Палля сӑнарне калӑплать. Чӑваш кӗввин фестивалӗ шӑпах «Шывармань» оперӑпа пуҫланчӗ. Пирӗн валли вӗсем питӗ кирлӗ. Мӗншӗн тесессӗн, шел пулсан та пирӗн чӑваш чӗлхи сӳнсе пырать пек туйӑнать. Мӗншӗн тесессӗн чӑвашла юрлакансем сахал пирӗн. Эпир хамӑр чӑваш чӗри ҫинче пурӑнатпӑр, ҫавӑнпа та пире кирлӗ нумайтарах чӑваш кӗввисем. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн ҫамрӑксене, шкул ачисене аталантармалла, хамӑрӑн чӑваш музыки патне туртӑнтармалла. Кулиса хыҫӗнче тӑнӑ чухне яланах вӑл кӑштах пӑшӑрханан, мӗнле пулать-ши, мӗнле, мӗнле тумалла-ши, мӗнле-ши. А кайран сцена ҫине тухсассӑн пӑшӑрханни пирки манса каян. Унта, унта сцена ҫинче вара эп мар, Михаил Макшанов мар, унта роль. Унта мӗнле роль пулать, ҫав роле паян, например, Магаҫ ролӗ Шывармань спектакльте. Тепӗр кун урӑх спектакль. Чӑннипе каласассӑн мана пӗтӗм сӑнар та килӗшет. Артистсем те, куракансем те чӑваш кӗввин фестивальне хапӑлласах йышӑнаҫҫӗ. Тунсӑхланӑ. Театра ҫӳре пырӑм кӑмӑлсемпе, чтоб театра килсен чун уҫӑлать, япӑххине манса каян, пурӑнас килет, савӑнас килет. Ватти те, вӗтти те «Шывармань» оперӑна савӑнса кӗтсе илчӗ. Кӗвӗ ӑстисем залра ларакансен чун-хӗлӗхне хускатма пултарни иккӗлентермест. Вӗсем те ку фестивале тӗплӗ хатӗрленнӗ, репетицисем хыҫа юлнӑ. Вырӑс тата ытти халӑх ҫынни валли титрсем хатӗрленӗ. Ҫавӑнпа чӑваш кӗввин асамлӑхӗпе кашниех киленме пултарать. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Милена Алексеева, Сергей Емельянов, Никита Павлов.